Autonomous Council MAC nangkeleji apor ahutsi abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung rat aphan karplung pusi birta nangpale. Birta kelong ateng ke Hamren constituency arat atum se karkleji aphan vo ijon kerap kachehang dam amat nangkarplungdun mate damnon damnon pusi ketoi parhumaret pusi rat atum pen chethanpon. Lasi lason ke alangliphan ning oilak lapente alangli inut arleng kethe mate det kachariji abangphu kali pusi hadak rat atum pen pherangke angno nangchethandun. Neli ta la, neli hem dikdar detlo. Neli ta pohai aso. Thengpi pen chebak oisi neli ta vo ijon bak ne pu ha hihi arleng kethe along kechohang dak. Amat bang hadak ke thangta ingki ke damoi damoi pusi puthurong amat. Lam ethe ta nelitum chingki longle. Sar nangli det ma, ma arleng do ma dak? Arleng do. Arleng dopik. Arleng do. Hala ok langpong ivan atum aphan ta. Aphan ta chepon noi pu. Bai rok rok det. Ari pen damoi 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 pu. La anu kaprek pu ma, ma la iya ma, la na, la sar anat pu. Amatsi long bikok mati. Amat anta kangchirlo ma keng pen vang aret vang aret lo. Acha, Mongol Sing Timung along ke nanglitum manglor pen tong kedam? Manglor pensi kedamlo, bahara thomkep lo dak pen ha, Dongka pen hadak Mongol Sing Timung ahem an. Angkong ke thang di longledetlo nangkathujuilo, anke auto chorju damlo 300 pu ai poisa ave pu maleng gari angdunjui Dongka an. Ante nangli hem, Hamren pen birta pangdakpon, Sim Tisso, News 24, Karbi Anglong.